Pärast täna mängis Steam Fortress 2, kuna nii palju siis põhjus tahtsin näha mind seda mängimas siis ja ütleme, kell on põhjus siis peaaegu pool kuus hommikul, nii et ma olen mitte just kõige parema performantsil, aga ja siis põhjus lähme siit connectime serverisse, et põhjus ma mainin juba alguses ära, et see on Eesti server, nii et see Team Fortress 2 teate küll mikritega jama, mine värgid särgid, kõik on hea, hüva. Ja siis unustasin vist midagi mainida. Aine Taavet. Ja ikka jah, jooga minu poolt, et jah, tere hommikust ja jah, põga. Tuva. Oot, võtan natukene vaiksemaks endal süsteemi. Süsteem, oota. Parem või? Not much. No. Türa on mind kuulda või ei ole? Ei, siin ta on kuulda. Liiga kõvasti? Ei. Siin see, mis sul on kõllid peale. Ei ole. Klapid on ikka peas või? Muidugi. Screenshoti vaja või? Ei, fuck. Pilti vaja või? No vaat, elab üle. Elab üle, lähme edasi. Ilus hommik on. Arra, mida ma just avastasin. Ei tea. See rekordinud. Ei, rekordisin, aga... Kõva keta see ruum otsa. Server on tühi. See võib probleemiks osutuda. Ma mõtlesin, just saab nüüd trollid, aga no... No... Fuck, rei. Ei saa. Snap, oota. No siis teeme põhimõtteliselt üks ühte... Scoutidega. Mitte melee, muidu zone domineerib mõre. No fuck you, ma... Scout, fuck, no reis. Mind taha scouti. Aga no tavai, meed ei nuta, teeme ära. Jah. Lükkame süsteemid käima, nii. Kus su süsteemid on nüüd? Come at me, bro. Ma olen elektrimees praegu. No, I'm coming at you, bro. Võidu, miks sa server tegi? Ma ei tea, just alles mingi paar tüüdi tagasi oli see mingi peaaegu full. Toome kõige serveris. Estonia on TF2 server, jah? Kindele. Ei, kõige ka. Jah, ma nägin, kus sa oled muidu. Kus sa oled? Kus sa kadus? Bitch. Asshole. Poh, kui ise valib klassi, ma ei viitsi scouti mängida tegelikult. Scout on piisul. Ma ei tõmba sulle eluses ära. No, tõrra, adaptid olukorrale. Peaks seda proovima, spaid. Bro, ta on minu kus. Ma kuulsin, et üks versus üks pidi hea olema. Yo bro, I heard that... Ma kuulsin, et sulle meeldivad mängud, Tanel. Ma ei tea, ma kuulsin seda sama, ma ei tea. Ma ei tea, ja need jutud liiguvad kuidagi natuke liiga kiiresti. Vaata, mis mõttes kaks inimest nagu stiiligad seda? Oh, snap! Sa oled scout. Taas on see soda popper reis. Oh, snap, vähe elusid. Snap. Kus ma elusid saan? Sealt. Oh, killer nii. Oh, snap, ma sain mingi shieldi enda mingi snaiperile. No. Oh, yeah. Aga no, see on minu arvus mingi PS. Ma tahan nait tema mängi shieldi. Ma tegin 360 rocket jumpi praegu, mis on nüüd teid, poja. Where you at? Oh snap. Oh snap, pretty much just.
Nice! Kena. Yes! Mis said? Mitsi, sniperille. Ja tyra mun pistää ihan sinne demoilassa. Jom. Vai, pole vai, mä sain näitä uue sniper hätte. Tyrää, ilman boss race. Musta ei spoilata, että nyt hätti engineeri takana. Vai, täällä, vai, täällä, lämme edäsi, lämme edäsi. Joo, mama is my other right. Tuleb sisse ta... Damet! Ei ta on nagu... Magama ei peaks. Kas nüüd üldse mingi ööpäeva ära vahet? Ära emata raisk, kui ma üritan enda ema järgi. Oh, snap. Väikse. Come on, kill yourself! Aa, snap. Ma olen professionaalne loser. Oh, snap! Minu käed ja jalad olid igal pool. Aa, mida sa spinnid seal? Ma näen seda. Ma näen seda, ma olen wallhack. Wallhack, brother. Wallhack, nige! Sheerane, nige. Period. Tanel on ainus eestlane, kes on shitunud neegri peale ellu jäänud. Damn right. No ma ei saa aru, kui... Teeme siis... Teeme... Vaheti klassi, vaheti klassi. No teeme soldia versus soldia. No okei, nüüd ma olen suht fukt. Ma ei tea, ma pole kunagi seda rage'i saanud. Buffalo Bill. Sest pointless in my opinion. Jaa, nice! Oh yeah! Vaadake, soldjaga on trik selline, et sa pead õppima enda corner shot'e tegema, et sa nagu hüppad nurgada, niimoodi lased ja siis kohe nurgada tagasi. See on tähtis oskus see pärast, et no ma ei tea. Ma kuulsin, et Spike on ja üks või ühte teha. Ja ma ka kuulsin, et ma ei tea, sul meeldib, kui sulle tehakse võileiba, nii et ma panin võileiba sinu võileiba, nii et sa saad võileiba teha, kui sa võileiba teed. Oh snap! Vermiet, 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 vermiet. You don't know vermiet. Oh snap! Cloak mode, cloak mode. Kiiresti. Au! Au! Snap. No, väga stage skate. Ma olen ka spikes. No teeme spy versus spy. Teeme! No teeme, no? Teemegi! Ta on näha, mis sa teeme vastu siis. No ma ei tea. Au snap! Oh snap! Yep, that's the point. In 60 seconds. Fuck you, Starman! Fuck you! Fuck you! Kohe tagasi, kui Starman mõtleb, et äkki pane mul neti tagasi. Ja ma olen tagasi põhjus, siis nüüd mingi pooled juba vahetusid end shit ja värgid särid, siis kui ma olen mingi net siin väiksed trollis. Jaa, täpselt seda Taavet peab tegema. Taavet ilm videos näed. Aga... Siia ma olen spy versus spy, vä? Mhm. Very wet. Jälgin. Jälgi seda. Oh snap! Oh, see revolver toidab isegi. Oh snap, mida sa jooksid? Sa jooksid eludest läbi. Kuredi, ma troll, ma tean, nahku, nüüd see on mingi elud täis. Come on! Oota. Oh snap! Backstab. Jaa. Nice. Oi, käppi ära. Käpin. Eks ma käpisin rahulikult? Jaa, mul saab telefoni lahku tegelikult. Oh snap, keegi teine joinis! Oh shit! Me ei saa ju veri spy versus spy täna. Erko. Erko. Oh snap, nüüd ma ei saa spy täna. No tõrata joinib ikka FPS mod.
cut on ee. Oh, snap. Oota, räägi korra. Mina või? Ei siis jäänud midagi. Ah, sorry, käppi ära. Käppi ära. Mina olen tegel Ergoga, ta on demo lab. Mis ihim? Lase pähe talle. Jaa, annab last mingi sellise mingi panniga. What? Ah, Red Team wins vä? What? Oot, siin ma ei tappa Erko, kus see Erko on. Kraat, troll kadus ära, reis! Damn, nigga! Võib mind ka ära tappa, sa võit nüüd tappa see ära. No jaa, ma ei näe kedagi. Ma tapaks kohe ära teinud. Jaa, et ma küll jaa, et see võimselt tapaks. Jaa. Erko joinis minu tiimi, jah? Jaa, ta on winner team joiner, ta on pussi. What's up, pussi? What's up, pussi? Hey, pussi, where are you going, pussi? Eat my rocket launcher, pussi! Ma tean küll, et seal teistlane. Ära trolli. No? You cannot cross. Nobody cannot cross it. The boss can't swim. Huvitav, kui siin inimesed hakkab seda huvitav vaadata, kui nad võib meil lihtsalt huvitav teha seda. Ma arvan, pooled vennakes seda mingi mängivad, ei teagi, mis asi see on. Ma arvan, pooled mu vaatajad ka ei tea. Noh, joinis sellisesse klassi, mida sa oskad. Noh, spice sa ei saa joinida, nii et... Ah, saiki või? What? Oh, teem nii... Midu... Muidu mu teammate oli demoman. Ta on surnud. No jah, ma tean, jah. Kuidas sa võtsid maa? Backstab. Ma sain aru, jah. Ei võta mu nu killi, kui sa võtad mu killi, oi plää! Ah, mina sain see. Ah, mina sain see. Shiiiit. Või näin, ma näin see, kuidas sain sinna mingi ditchi kukkusid. Ära käppi, kuuled vä? Ära käppi! Ära käppi! No! Erko, kuule, kas võib? Meil on siin nii vähe, et pole mõtet eriti käppi toini. Meil on suhteliselt teeme nagu teemi. Võta mingi selline klass, millega saad hakkama. Ma saangi hakkama. Sa ei spaina ei saa just kõige rohkem. Aa, nice. Au, snap! Ei, sa ei jouni mind ära sellena. Sa ei jouni mind. Sa ei võta seda meed, titi! You fucking dick, mul on... Oh, yeah! Oh, yeah! Eat my... Eat that watermelon, eat that watermelon! Show is good! Paneli happy time nüüd. Tira nüüd, sa tuleb mingi fucking unknown spotis, seal on mingi neeger, võtta see demo meenna enne maha. Tõi, nüüd, eks ma üritan. Niga, please. Jaa. Niga, please. Where you at, kuhu sa lähed? Oh, I see you. Woo! You motherfucker! I see you! Me hacking! Me wall hack! Me wall hack! Me wall hack! Me hacking! Me god mode! Me wall hack! Me aimbot! Yeah, me aimbot! Yeah, aim! Yeah! Ühe korra meed. Ma tahan näha, kui mees sa oled. Ma ei saa mul labides. No, tule enda labidega kasve mulle vastu. Face me coward.
Let's do this. See vend on medic. Las ma võtan kõigepealt ergonoomilise venna maha. Ära tee midagi. Die. Oh! Oh! Snap! Motherfucker! Motherfucker! What you doing? What you doing there? I see you! You hacking! I see you hacking! I see you! I see you hacking! I see you! That's not legit! That's just plain hacking, man! Hacking! Hacking! Hacking for noobs! I see you. No, die, teeme ära. What? What? What, nigga? No, what, nigga? What? Oh, sa istusin nurgas, no. Seda teb palju. No, noh, ma saan aru, et ma kasus snaiperiga peale jooksma või nagu. Okei. Oh, snaps nüüd siis teises kohas või? Jaa, I see you. What? See on mingi achievement, aga. Oh snap, baasi, run! Kuule, mitte nagu meel! Run, niga! Run! Noh. Very good. Rage! Very good. I see. I know see. Two on one! Oh yeah! Oh yeah, you got my bullet! You see that? You got my bullet? Eh? Hey, you got my bullet? I see you got my bullet! Not bad, nüüd te saate. Nobody gonna cross it! It's the one who can swim, gonna cross it. The boss can't swim! No, ma niidan teid nüüd. No, come at me, bro. See kõredim alkoholi pudelid on siin laakil. Au, snap! Siin saab mingi fuuspaadi mängida. Toi, käpime ära. Või siiski. Au, I see you. Ma tean, mida sa teed. Ma tean, mida sa teed. You fucking dipshit, Reis. Oi, you gonna get it. You gonna get it and you like it. Like what I gave you. Kus ei ole? Kus sa oled? Kus sa oled? Oh snap! Oh snap! Oh no! No! Yeah! Las me käpime ära või mitte? Two on one situatsioonis kredi ma... 60... Mida peab vist selle video mingi sellise suurusse renderdama, kus nagu ma skoori pole näha. 10 seconds. Nigga going down. Võta see neger maha. Fuck you, Ray. No mul on võimalus teha mõlemaid nüüd kohe ära reipida. Sa oled selleks valmis, Tanel. Sest kohe juhtub midagi, mis sinu lapsepõlve võib igaveseks muuta. Noh. Like what? See on... Mingi tuleb mul selja taha mingi spine nagu nii. Ma olen päris kindi selle. Ütle vähemalt, mis klass ole. Küll sa kohe teadasid. Okei, ma kuulsin. Heavy. Heavy fisting machine! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Aww, fuck! Veits anti-climactic, aga enam puhk või? Boat issue. Mis asi see? What? Boat. Võta mingi map. Too vahe, kas julgete minu teist pointi üldse vaadatagi või? I see no map, mul oli lihtsalt header ja siis on boat issue. What? Ei käpi veel teist. Oh snap. Tead, kellega sa mängid siin poja või? Come on! Mul pole seda sekundeeri. You fucking man! I'ma kill you! You are next on my fucking list! Oh jaa. Tõra ubegi hantib mind. Jep. Ammm...
Kuule, mäletad seda aega, kui mina ja üks minu sõber ja sina mängisime demodega, no seda melee fighti, T8 minu vastu. Too bad, rei. Erinevalt sinus mul ei ole kuradi. Oh, snap, seal punane ju. Oh, snap. Scoutile sai saa pihti vähemalt. Vähemalt see on minu plaan. Mida see event teeb? No vab see event! Aa! Kus kuradis ta on? Ma ütlen, nobody can cross it. Ei, nobody can cross it. Really? Seriously? Nobody can cross it! Oh snap! Ah, seal... Ei cap ju, dipshit. No cap. No cap. Fucking guru. I see you. Oh yeah, I got him. Oh yeah, I got him good. Mis see siia vastu võideldud on nagu, oh yeah. Trammal etraisk. Aga jah. Kuule, map vahetub, et teeme väikese pausi enni. No lõpetame ära selle. No vahet pole, teeme natuke veel näe. Jälle hour long video. No tõi, tõi, paneme mingi väike paus sisse. Vahet jälle uploadime selle, vahet jälle hiljem teeb juurde neid. Fuck you.